շարունակենք մեր հաղորդումը, հարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Եթէ նոր կը միանաք մեզի, անգամ եւս բարի շաբաթավերջ, խաղաղ օր կը մաղթենք ձեր բոլորին։ Եւ սիրելիներ, Վանայ Ձայնի ստուդիոներէն ներս արդէն փոխանցած ենք ձեզի, մեծ ուրախութեամբ այս առաւօտ կը հիւրընկալենք ԼՕԽ-ի Արաքսի Պուլղուրճեան ընկերաբժշկական կեդրոնի տնօրէնուհի տիկին Նազելի Խաչերեան Աւագեան։ Բարի եկած էք։ Բարի տեսանք, բարի լոյս բոլորին։ Շատ լաւ, փառք Աստուծոյ։ Փառք Աստուծոյ, երէկ գիշեր զինադադարի յայտարարութենէն ետք կարծէք այսպէս շունչ մը առինք, թէեւ կը կարծեմ, որ ամբողջական խաղաղութեան մասին մենք կը սպասէինք, որ այդ լուրը պիտի ըլլայ, որ ամբողջական խաղաղութիւն այլեւս, բայց ինչ որ ստանանք, ատոր ալ փառք, չէ՞։ Մաղթենք, որ այս հրադադարը իրապէս ալ ուժի մէջ մտնէ եւ խաղաղի մեր սիրելի երկիրը, ծննդավայրը, եւ վերջին պատերազմը ըլլայ այս մէկը։ Աստուած, Աստուած բերնէդ լսէ։ Մինչ այդ, մենք անցնող ամսուան ընթացքին մենք անդրադարձանք տարբեր տեսակի գործունէութիւններու, Լիբանանի մէջ ինչ տեղի կ'ունենայ, ընկերային բաժինը, որովհետեւ դուրսը հետեւողը միայն պատերազմի այդ ծուխը կը տեսնէ, կը տեսնէ ռումբերուն ազդեցութիւնը, կը տեսնէ փլատակ շէնքերը, կը տեսնէ աւերակները, ժողովուրդը արիւնլուայ վիճակի մէջ, չտեսներ միւս բաժինը, որ միւս երեսը մետալին, որ ինչ աշխատանք կը տարուի այս երկրի մէջ, որպէսզի մենք կարենանք ոտքի կենալ, որպէսզի մենք կարենանք նաեւ մեր բաժինը բերել, նաեւ իբրեւ լիբանանահայ գաղութ։ Մենք անբաժան մասնիկ ենք այս երկիրին, այս հողին, ատոր համար է, որ ինչ որ կ'ըլլայ այս հողին, մեզի կը պատահի, չէ՞, նոյն զգացումը կ'ունենանք։ Ինչպիսի ամիս մըն էր ձեզի համար իբրեւ ընկերաբժշկական կեդրոն, նախ այսպէս ամփոփ գիծերու մէջ, եթէ ատոր անդրադառնանք, ետքը մասնայատուկ ծրագիրներու մասին պիտի խօսինք։ Հիմա չանդրադառնանք ձեր ըսածին պէս ահուդոհի այդ վիճակին, դուրսէն տեսնողը գիտէ մեր ապրած վիճակը, պայմանները, բայց այո, ընկերային կամ բժշկական բաժինին անդրադառնալն ալ պէտք է։ Եւ որպէս լիբանանահայ գաղութ, մեր բարոյական պարտքն է, որ մենք պէտք է կատարենք, առաւել որպէս Լիբանանահայ օգնութեան խաչի Արաքսի Պուլղուրճեան ընկերաբժշկական կեդրոն, մեր մարդասիրական առաքելութիւնն է, որ պէտք է որ կատարենք, նուազագոյն բաժինն է, որ մենք ստանձնած ենք։ Հիմա, ըլլալով առողջապահական կեդրոն, բնականաբար շրջանային վարչութեան հովանիին ներքեւ կը գործենք, ունինք կեդրոնի յանձնախումբը եւ մեր առօրեայ աշխատանքները, գործունէութիւնը բնական ձեւով մենք կը շարունակենք, չնայած որ մենք ալ շատ տնտեսապէս շատ անկայուն վիճակի մէջ ենք։ Այսպես բոլոր հաստատությունները, հա։ Սակայն որովհետեւ մենք մաս կը կազմենք առողջապահության նախարարության, այսպես ասած, առողջապահական խնամք մատուցող կեդրոններու ցանցին, մեր ալ պարտաւորութիւնն է Լիբանանի մեր համաքաղաքացիներուն, այսպես ասած, հարաւէն գաղթած կամ Պէյրութի հարաւային արուարձաններէն գաղթած մեր համաքաղաքացիներուն, քոյրերուն, եղբայրներուն, որովհետեւ իրապէս մենք միասին կ'ապրինք այս հողին վրան եւ հարազատներ ենք, այսպես։ Մեր նուազագոյն պարտականութիւնն էր, որ պէտք էր ընէինք։ Հիմա առողջապահության նախարարության թելադրանքով եւ իրենց, ըսենք, ուղղություններով մենք աշխատանքի սկսանք։ Մենք 2024-ին ալ դիմագրավեցինք նման պայմաններ եւ ձեւով մը վարժութիւն մը ունեցանք, սակայն այս անգամ քիչ մը շատ տարբեր էր, որովհետեւ գաղթականները, որոնք մեր շրջաններու մէջ կը բնակին կամ այն պատսպարաններու մէջ են, որովհետեւ որոնք գիտեն, թէ ետդարձի ճամբայ մը չունին։ Հիմա բնական է, որ առողջապահության նախարարությունը մեզի նման 684 կեդրոններու, ասպէս, վարժարաններու կամ, ըսենք, կառույցներու մէջ ապաստանած գաղթականներու, որոնց թիւը 36832 հոգի կը կազմէ, այսինքն անոնք, որոնք պատսպարաններու մէջ կը գտնուին, ոչ վարձու բնակարաններու կամ անձնական հարազատներու մօտ կը բնակին, ուրեմն անոնց հսկողությունը կամ, ըսենք, ձեւով մը ընկերային կամ առողջապահական կարիքները բաւարարելու աշխատանքը վստահած է 210 առողջապահական կեդրոններու, որոնց կարգին է նաեւ Պուլղուրճեան կեդրոնը։ Եւ 210 առողջապահական կեդրոնները կը հսկեն կամ կը հետեւին 642 պատսպարաններու մէջ բնակած լիբանանցի գաղթականներու։ Մեզի բաժին ինկած են երկու վարժարաններ, ուր մէկը Պուրճ Համուտի պետական երրորդ նախակրթարանը, Միրնա Շալուհիի մայրուղիին, ուրեմն գտնուող վարժարան մըն է, իսկ երկրորդը քիչ մը հետաքրքրական է, շրջանէն բաւական դուրս է, չնայած որ առողջապահութեան նախարարութիւնը մեր ծիրին մէջ է, որ պէտք է որ մենք պարտադիր ձեւաչափ մը որդեգրած է, պէտք է հսկողութիւններ կատարենք, սակայն մեզի վստահեցաւ, թերեւս տեսան մեր աշխատանքը, Անթիլիասի երկրորդական վարժարանը, ուր կան մեծաթիւ գաղթականներ, մէկուն մէջ կան, Պուրճ Համուտի վարժարանին մէջ կան 250 գաղթականներ, իսկ Անթիլիասի վարժարանին մէջ կան 106 գաղթականներ։ Հիմա բնական է, որ առաջին օրերուն տագնապը շատ մեծ էր եւ անսպասելի էր, եւ նախարարութիւնը ստեղծած էր հարթակ մը, եւ այդ հարթակին շնորհիւ հսկողութիւն կը պահէր նաեւ մեր աշխատանքներուն, եւ մեզի պարտաւորութիւն տրուած էր այցելութիւններ կատարել այդ գաղթած գաղթական լիբանանցիներուն, ստանձնել անոնց ֆիզիքական առողջական խնամքը, ստանձնել երեխաներու պարտադիր, այսպէս, 0-էն 18 տարեկան պատուաստները, որպէսզի հիւանդութիւններու այս նախազգուշական աշխատանքը կատարուի։ Բնական է, որ հոն ունինք նաեւ, հանդիպեցանք նաեւ տարեցներու, որոնք յատուկ խնամքի կը կարօտին, հանդիպեցանք յղի կիներու, որոնցմէ մէկը, օրինակ, ծննդաբերեց այս պայմաններուն ընթացքին, կամ նորածիներու, որոնք կաթի պէտք ունին։ Այս ամբողջ աշխատանքը վստահուած էր մեր, ըսենք, կեդրոնին, եւ մենք այդ մէկն էր, որ պէտք էր կատարէինք։ Այսպէս սկսաւ մեր աշխատանքը։ Շատ լաւ։ Իսկ նախարարութեան կողմէ ինչ որ, այսինքն, ցուցմունքներ տրուեցաւ, բոլոր հաստատութիւններուն նոյնն էր, այսինքն, հետեւեալ բաները պիտի հոգաք, այս կարիքները պիտի հոգաք, ինչպէս որ նշեցիք արդէն, թէ ոչ ամէն մէկ կեդրոնի մէկ, այսպէս, կարիքներու ցանկ մը տուած էր։ Ինչպէ՞ս բաժնած էր նախարարութիւնը աշխատանքները։ Ուրեմն, նախարարութիւնը, ինչպէս որ յիշեցի, 210 առողջապահական կեդրոններու վրայ հսկողութիւն ունի եւ բոլորէն նոյն, ըսենք, թելադրանքն է, որ բոլորին նոյն, այո, խնդրած է, նոյն թելադրանքը կատարած է։ Նախ, բնական է, որ այցելութիւն պիտի տրուի այդ գաղթականներուն, հարթակին վրան պէտք է անցնենք բոլորին, ցանկագրենք բոլորին անուանացանկերը, պայմանները, որ շրջաններէն գաղթած են, ինչ տուեալներ ունին, database պիտի ըլլայ, եւ այդ մէկը հսկայական աշխատանք էր, եւ ես շնորհակալութիւն պիտի յայտնեմ մեր անձնակազմին։ Քիչ առաջ ըսի, որ մեր գործունէութեան կողքին մեզի յաւելեալ գործունէութիւն մը, աշխատանք մըն ալ տրուեցաւ, եւ ասի նորէն կ'ըսեմ, ահուդողի այդ պայմաններուն մէջն էր, որ մենք կը կատարենք կոր աս բոլորը, մենք ալ մեր դժուարութիւնները ունինք, բայց նաեւ պարտաւորութիւն մը ունինք, որուն պէտք է որ գիտակցինք։ Բացի այդ առողջապահական, ըսենք, ֆիզիքական խնամքէն, բնական է, որ այդ պատսպարեալները պէտք էր որ ստանան նաեւ իրենց դեղերը։ Իւրաքանչիւրը իր շրջանին մէջ, ուր որ կը բնակէր, իր յաճախած առողջապահական կեդրոնին կողմէն կը ստանար իրեն քրոնիկ կամ ոչ քրոնիկ դեղորայքը։ Հիմա այդ բոլորն ալ, այո, այդ բոլորը մեր ուսերուն պարտականութիւն վստահուեցաւ, տրուեցաւ, առողջապահութեան նախարարութիւնը մեզի տրամադրեց մեծաքանակ դեղորայք այս իմաստով, որպէսզի եւ մեր կեդրոնի պարագաներուն կարիքները բաւարարենք եւ այս գաղթականներուն։ Եւ մենք յաջորդական այցելութիւններով այդ բոլորին ցանկագրումը կատարելէ ետքը իւրաքանչիւր շաբաթ հերթականութեամբ ժամանակացոյց մը ճշդած ենք, նախարարութեան գիտակցութեամբ նաեւ, եւ կ'երթանք եւ կը տրամադրենք իրենց մեծաքանակ դեղեր, այսինքն վարժարանի մը մէջ 75 պարագայի դեղ ապահովեցինք, միւս վարժարանի մէջ 23 պարագայի, հիմա դեղ կ'ըսեմ, այսինքն մէկ տուփ դեղ չէ, ծրարներ են դեղերու։ Ուրեմն առաջին պայմաններէն մէկը այդ էր, որ մենք դեղորայքը պէտք էր որ անպայման ապահովէինք նախարարութեան ճամբով, ինչ որ մենք ստանձնած ենք։ Պատուաստներն ալ իրենք տուին։ Պատուաստներն ալ, բնական է, արդէն կու տային, հիմա յաւելեալ թիւով տուին, որպէսզի կարենանք այդ հսկողութիւնը տեղահանուածներուն, մանուկներու, երեխաներու, ուրեմն, կաթ ֆորմուլաներ ալ տրամադրեցին եւ անոնք ալ մենք իրենց ցրուեցինք։ Ընդհանրապէս այս էր հիմնական առաջնահերթութիւնը։ Մէկ բան, որ քիչ մը անցեալ պատերազմէն յաւելեալ աշխատանք մը կար, գիտէք, այդ պատսպարաններուն մէջը իրենք պիտի օգտագործեն ջուր։ Եւ այդ իրենց ունեցած ջուրը մաքուր է, հսկողութիւն պէտք է, յաւելեալ աշխատանք մըն ալ մեզի տրուեցաւ, չնայած որ մենք այդ բոլորը մեր կեդրոններու մէջ կ'ընենք, մեր կեդրոնին ծառայութիւններուն որակին, որովհետեւ կը հսկենք, հիմա նկարներուն մէջ ալ կ'անցնի, կը տեսնենք, ուրեմն հոն ալ հետեւեցանք իրենց օգտագործած ջուրին որակին, որպէսզի կարենանք իրենց այդ ջուրն ալ քննել եւ կարենանք այդ ծառայութիւնն ալ մատուցել իրենց։ Ահաւոր պայմաններու մէջ էին, այս մէկն է ջարդը, ինչ որ աղջիկները, այո, մեր հիւանդապահուհիները արձանագրութիւն կը պահեն, ասոնք պարտադիր, ըսենք, սպասարկութիւններն էին, որ բոլոր կեդրոնները պէտք է կատարեն, ներառեալ Պուլղուրճեան կեդրոնը։ Կ'արժէ գիտնալ դուք ձեր աչքերով ինչ տեսաք տեղահանուածներու մասին, ձեր անձնական կարծիքը, անկախ դժուարութիւն, մենք անունով գիտենք միայն դժուարութիւններու մէջ են, չենք պատկերացներ, որ ինչպիսի դժուարութիւններու մէջ են։ Եւ երկրորդ կէտ մըն ալ ասոր մէջ կապուած, կիներու հետ կապուած, որովհետեւ կիներու կարիքները կը տարբերին տղամարդոց կարիքներէն։ Եւ մանաւանդ պատանեկան տարիքի երիտասարդներու, աղջիկ, կարիքներ կան, մանաւանդ hygiene-ի հետ, մաքրութեան հետ կապուած խնդիրներ կան։ Վստահ եմ, որ շատ բաներ տեսաք եւ ատոնք ձեր մտքին մէջ պիտի մնան։ Մեզի այսպէս Ինչ լաւ որ յիշեցիք, Հուրի, հիմա նախարարութիւնը թելադրած է այդ կեդրոններու մէջ գտնուող, ըսենք, վարժարաններու տնօրէններուն եւ հոն ներկայ պատասխանատուներու կամ ինչ-ինչ կազմակերպութիւններու կամ համայնքներու ներկայացուցիչներուն, որ առողջապահական կեդրոնները իրենք են, որ գետնի վրայ կը ստանձնեն այս պատսպարանի գաղթականներուն ապահով, ըսենք, պայմաններ ստեղծելը, եւ եթէ կարիքը զգան, այս կեդրոնները իրենք կը դիմեն կազմակերպութիւններու, որպէսզի կարենան օժանդակութիւններ ապահովել։ Ըսի, մենք ալ նեղ պայմաններու մէջ ենք, եւ որովհետեւ այդպէս է, նախարարութեան, ըսենք, հետ համագործակցաբար Ատրա կազմակերպութենէն մենք 50 տիկիններու hygiene kit-եր բաժնեցինք այդ կեդրոնին մէջ, Self-care-ի, մաքրութեան, self-care-ի, որովհետեւ իրապէս քիչ առաջ ըսի, ջուրին կը հսկենք, բայց միւս բաները անբնական է, այսինքն լուացարաններու տեսքը, իրենց առօրեայ մաքրութիւնը, ասոնք բոլորն ալ իրարու կապուած են։ Երեխաներուն համար, օրինակի համար, յատուկ, ըսենք, շամփուներ տրամադրեցինք նախարարութենէն ոջիլի համար, կամ մաշկային հիւանդութիւնները, որպէսզի չտարածուին կամ չունենան, կանխարգիլենք, իրարու պիտի տան, որովհետեւ կը փոխանցեն։ Աս բոլորին հսկողութիւնն էր, որ մենք կատարեցինք, եւ այդ առումով նաեւ, որպէսզի կնոջական խնամք, ըսենք, տիկիններուն խնամք մատուցենք, Սիտք անունով, ըսենք, այսպէս, կազմակերպութեան մը հետ գործակցաբար եւ նախարարութեան հետ, ուրեմն, մանկաբարձուհիներ ուղարկեցինք այդ, ըսենք, կեդրոնները, որպէսզի հոն կնոջական քննութիւններ ընեն եւ համապատասխան դարմանումներուն մասին խօսինք եւ հետեւինք։ Հիմա աս բոլորին կողքին պէտք է որ յիշենք նաեւ, որ այս մարդիկը այլազան բժշկական խնամքի կը կարօտին, եւ որովհետեւ մեր շրջանի մէջ են կամ թէկուզ Անթիլիասի շրջանի գաղթականները, մեր բժիշկներէն այցելութիւններ, մասնաւոր յատուկ այցելութիւն չունեցանք, որովհետեւ պէտք էր որ կեդրոն այցելէին իրենք։ Կեդրոնի, ըսենք, կեդրոնի մէջ գային եւ քննուէին, եւ այդպէս ալ եղաւ, մենք հարիւրաւոր պարագաներու անվճար քննութիւններ կատարեցինք, միայն ներքին, ըսենք, հիւանդութեան կամ ընդհանուր մարմնի բժիշկը չէ, որ իրենց քննեց, բնականաբար ասոնք ամէն տեսակի հարցեր ունեցան, տարրալուծարանի քննութիւն պիտի ընեն, շողանկարումներ ունին, էքոներ ունին, քիթ, կոկորդ, ականջի բժիշկ պիտի տեսնեն, այսինքն, հոն եթէ առողջ ես, նոյնիսկ ատամնաբուժ, շատ ճիշդ, նոյնիսկ եթէ առողջ գացիր այդ գաղթականը, գաղթավայրը, հոն պիտի հիւանդանաս, որովհետեւ այդ պայմանները որ կան, թէ հոգեպէս քեզ կընկճեն, թէ ալ ֆիզիկապէս քեզ կը տկարացնեն։ Այնպէս որ իրենք նաեւ ներկայացան մեր կեդրոնը, որպէսզի բժշկական խնամք զգանան։ Այսօր մենք 400-է աւելի պարագաներ ընդունած ենք մեր կեդրոնին մէջ, անկախ ուրեմն այդ այցելութիւններէն կամ սպասարկութիւններէն, որ մենք իրենց, այո, մեզի հետ տարինք։ Հիմա մենք մանր մունր, ինչ որ մեր տրամադրութեան տակ ունէինք, ծածկոյթներ են կամ երեխաներուն իրենց Ֆիթրի տօնին առիթով այցելեցինք, գունաւոր գրքոյկներ, ներկեր, ասպէս պարզապէս նուազագոյն բարոյական մեր պարտաւորութիւնը կատարելու համար, երանի կարենայինք աւելի ընել, բայց մեր կարողութեան սահմաններուն մէջ այս բոլորը կատարեցինք։ Հիմա, քանի կարողութեան մասին խօսեցաք, պիտի ըսէի, որ արդէն ԼՕԽ-ի Արաքսի Պուլղուճեան ընկերաբժշկական կեդրոնը կը գործէ, ինչպէս բոլոր հաստատութիւններուն, ան դժուար պայմաններու մէջ։ Եւ վերջին մենք 6 տարիները մեզի համար դիւրին տարիներ չէին, եւ երկրորդ պատերազմն է ահա 6 տարուան մէջ ասիկա, երկրորդ պատերազմն է, անկէ առաջ դեռ չեմ խօսիր մեր անցուցած տագնապները։ Կը խօսինք պատերազմի մթնոլորտի մէջ, պիտի կեդրոնը գործէ ամբողջական, եւ այդ կեդրոնին վրայ, այդ աշխատանքին վրայ, գործունէութեան վրայ պիտի աւելնայ տեղահանուածներու խնամքը։ Ասիկա կը նշանակէ, որ տեղ մը նաեւ մարդուժի խնդիր ալ պիտի ունենանք։ Այսինքն, այո, կը գործէ, մենք, պաշտօնեաներ ունի, բայց հիմնականի մէջ կամաւոր աշխատանքն է, որ մեր տիկիններուն, մեր ընկերուհիներուն կամաւոր աշխատանքն է, որ այսպիսի գործունէութիւն մը արդիւնաւէտ կը դարձնէ։ Ի՞նչն էր, որ հիմնականի մէջ զգացիք այս վերջին մէկ ամիսը, որ ըսիք, որ չէ, ասի մեր սահմանէն, ասի մեր կարողութենէն շատ աւելի վեր է, շատ աւելի ծանր է, ծանր է։ Հիմա քիչ առաջ հարցուցիր, ինչ բանի ականատես եղանք։ Մենք հոն ականատես եղանք աս երեխաներուն, իրենց ապրած պայմաններուն, իրենց վիճակին, ականատես եղանք ծերունիներու, որոնք վարժարաններուն մուտքի փակերուն նստած, աչքերնուն մէջը չենք գիտեր ինչ կայ, ինչ կը մտածեն, կը մօտենան մեզի եւ հազար շնորհակալ կ'ըլլան։ Ես մինչ այդ ստուդիօ չեկած, անգամ եւս կապուեցայ այդ երկու պատսպարանները ստուգելու համար, որ եթէ տակաւին հոն են, որովհետեւ գիտես, երէկ երեկոյեան քիչ մը ասպէս շատ զգացական մօտեցումով մարդիկ փորձեցին վերադառնալ։ Այսօր իրենցմէ շատեր արդէն արեան քննութիւններու համար կեդրոն եկած էին առաւօտուն եւ իրենց հետ ալ խօսեցայ։ Տակաւին իրենք իրենց վարժարաններուն մէջ են, ուր որ են, չենք կրնար վերադառնալ, ըսին, որովհետեւ ահաւոր է։ Ի միջի այլոց, այս պատսպարաններուն մէջը գտնուող գաղթականները զանազան շրջաններէ, գիւղերէ եկած մարդիկ են։ Այսինքն չեմ կրնար ըսել, որ ասի այս խմբաւորումն է կամ ասի աս թաղի է։ Մենք չկարծենք, որ բոլորը հարաւէն եկան, նախ սկսելու համար։ Հարաւէն Հռմելէն մարդ կայ։ Հռմելէ, ատի պիտի ըսէի։ Հռմելէն մարդ կայ։ Նապաթիէէն շատ գաղթող կայ, Հարեթ Հրեքի թաղերէն, Լեյլաքիէն գաղթողներ կան։ Անուններ չթուեմ հիմա, ճիշդ չէ։ Յստակ է, յստակ է։ Ամէն տեսակի մարդ կայ, ամէնուն աչքի մէջ ցաւ կայ, չենք գիտեր եթէ պիտի վերադառնանք։ Երբ որ ասպէս սկսեն, նուազագոյնը մենք մեր մորթին վրայ պէտք է զգանք ատիկա, որովհետեւ մենք 111 տարի առաջ այդ բոլորը ապրեցանք, մենք աւազներուն վրայ էինք, հիմա իրենք երդիք մը ունին իրենց գլխուն տակ, մենք ալ մեր նուազագոյն պարտաւորութիւնը ընենք, որովհետեւ իրենք մեզ պատսպարեցին, մենք ալ բարոյական պարտք մըն է, որ պէտք է ընենք իրենց հանդէպ։ Այս ականատես ըլլալը, աս բոլորին իրապէս մեզ կը ցաւցնէ, կը նեղացնէ, որովհետեւ միեւնոյն ժամանակ չի զօրացներ, այսինքն վստահ որ կը զօրացնէ, որովհետեւ կամքդ կը զօրացնէ, այո։ Մեր պարտականութիւնը կամ մեր առաքելութիւնը մարդասիրական բնոյթ ունի, եւ որքան որ մենք այսպէս դժուարութիւններու կը հանդիպինք, շատ աւելի կը զօրանանք եւ շատ աւելի առջեւ կը քալենք, դէպի առջեւ կ'երթանք։ Եւ այո, մարդուժի հարցը մեծ դժուարութիւն է, պատերազմները ունեցանք, երկրորդ բանն է, գաղթն է, որ կը տեսնեն հարաւի մեր համաքաղաքացիները, եւ նոյն պայմաններու մէջ նոյն մարդուժը ունէինք, նորէն հիմա նոյն մարդուժը ունինք, պայմանները շատ աւելի վատ են այսօր, ահաւոր պայմաններ են, չըսելու համար թերեւս չենք կրնար դիմանալ, եթէ ասպէս շարունակուի, բայց որովհետեւ ունինք կամքը գոյատեւելու, որովհետեւ ունինք դիմադրելու կամ պայքարելու ոգին, այդ մէկն է, որ մեզի ասպէս կը կապէ իրարու, առաւել հոգեկան գոհունակութիւնը, երբ որ կ'երթանք եւ կը տեսնենք, մեր պարտականութիւնն է, որ կատարեցինք, եւ երբ որ դիմացը երախտագիտօրէն շնորհակալութիւն կը յայտնեն, այդ իրենց արտայայտութիւնները, իրենց նայուածքները, աղօթքները, նեցուկը իրապէս մեզի համար, երբ որ կ'ըսէ «ընտոլ արման», աս մէկը մեզի համար իրապէս շատ բարձր բան մըն է։ Այսինքն գլխուդ տակ պիտի կրես, նարօտի պէս պիտի կրես ատիկա, Երբ որ կ'ըսէ «ընտոլ արման, մա հատա ղեյրքոն», ասի մեծ բան մըն է, պատիւ է մեզի համար եւ կը զօրացնէ մեզի։ Ճիշդ է, որ մենք գիշերը չենք քնացած, ձայներէն ռումբերու վախցած ենք, թերեւս հեռաւոր շրջաններէ մեր կեդրոնը եկող աշխատող մենք պաշտօնեաներ ունինք, անոնք ալ կամաւոր կը ծառայեն, բայց պիտի երթանք յաւելեալ կամաւոր ուրիշ ծառայութիւն մը ընելու եւ նուազագոյն բանն է, որ կրնայինք ընել։ Աս բոլորը նորէն կ'ըսեմ, առողջապահութեան նախարարութեան թելադրանքներով, գիտակցութեամբ եւ տայ Աստուած, որ ասի վերջինը ըլլայ։ Տայ Աստուած, վերջինը ըլլայ։ Անկէ անդին, կեդրոնը հիմա, քիչ ասկէ առաջ ալ եւ հիմա ալ կը շարունակէ իր սովորական գործունէութիւնը, տարբեր տեսակի ծառայութիւններ կը տրամադրէ բոլորին, լիբանանահայութեան, լիբանանցիներուն, մեր բոլոր հայրենակիցներուն։ Այսինքն կեդրոն մըն է, ուր ոչ մէկուն կը մերժուի, ամէն մարդու տունն է այդ կեդրոնը եւ, ինչպէս կ'ըսէինք, կը գործէ բանակով մը եւ այդ բանակին 36 պաշտօնեայ, 40 մասնագէտ բժիշկներ։ Այսօր որքանով աւելի երախտապարտ կը զգաք այս կեդրոնի, այսինքն այն հիմնադիրները, որոնք այս կեդրոնը, այսինքն այս կեդրոնը Հուրի, 1987-էն ի վեր այս կեդրոնը կանգուն է։ 1987-էն ի վեր կառուցուած է այս կառոյցը, չնայած որ նախապէս այլ վայրի մէջ էր, այլ տեղ էր իր, ըսենք, աշխատանքը, բայց 1987-էն ի վեր, երբ որ մենք կը խօսինք ասքան տարիներու մասին, մեր սպասարկութիւններուն, մենք քիչով սկսած ենք, մեր ծառայութիւններու դաշտը ընդլայնած ենք, Տարիներու ընթացքին, հաւատաւոր ընկերուհիներու շնորհիւ, հաւատաւոր շրջանային վարչութիւններու շնորհիւ, օրէն մինչեւ այսօր մենք կը գործենք, պիտի շարունակենք գործել։ Մենք վերջի վերջոյ կամաւոր ծառաներն ենք այս գաղութին։ Մեր աշխատանքները բնականաբար պիտի շարունակենք։ Մեծ գոհունակութեամբ է, որ մենք կը կատարենք, եթէ հաւատքը չունենայինք, այս աշխատանքին չէինք ըներ, ոչ ալ կը գոյատեւէինք մինչեւ այսօր։ Նորէն ըսեմ, երբ որ մեր շրջապատին աղօթքները կը լսենք, զանազան գոյնի, զանազան տեսակի մարդոց երախտագիտական խօսքերը կը լսենք, բնական է, որ մենք ալ բնական, որ մանր-մունր թերութիւններ պիտի ունենանք, բայց երբ որ այս բոլորը մէկ լոյսի տակ, լուսարձակի տակ կ'առնուի եւ կը տեսնենք եղած ծառայութիւնները, իրապէս այդ բոլորը մեզի համար մեծ պատիւ են։ Մէկ բան ալ յիշեմ, որ անցնող տարի մենք որոշ հանգրուան մը կեդրոնի ծառայութիւններուն ֆինանսաւորող կողմ չունէինք, սակայն դեկտեմբերէն սկսեալ, դեկտեմբեր 2025-էն սկսեալ պայմանագիրը նորոգեցինք Ամել International Association-ի հետ եւ նորէն վերադարձանք այն ձեւին, ձեւաչափին, որ մեր կեդրոնէն ներս կան կարգ մը ծառայութիւններ, որոնցմէ հիւանդները կրնան օգտուիլ անվճար կերպով։ Եւ այս բոլորը շնորհիւ օտարներուն մեզի հանդէպ ունեցած վստահութեան, յարգանքին եւ մեր ալ կամաւոր բանակին։ Այո, անկասկած, վարձքը կատար բոլորին։ Պիտի փակենք մեր այսօրուան հաղորդումը։ Անտոնին մեզի երգով մը պիտի փակէ, վստահ Լիբանանի նուիրուած երգով մը։ Կ'ուզեմ այսպէս լաւատեսութեամբ փակել, որովհետեւ տակաւին երեք գիշեր, ճիշդ օրը ընտրեր ենք կ'երեւի ձեր ներկայութիւնը այսօր այստեղ։ Դուք պիտի շարունակէք ձեր գործունէութիւնը, ըլլայ տեղահանուածներուն, ըլլայ Լիբանանի բոլոր քաղաքացիներուն, ինչ ալ ըլլան պայմանները, այս կեդրոնը պիտի շարունակէ գործել։ Մենք կը հաւատանք, որ այս երկրի մէջ մենք ընելիք ունինք, ատոր համար է, որ այս կուսակցութիւնը այս երկրի մէջ, եւ մենք, այսինքն, արմատներով այստեղն ենք, հոս ենք, Լիբանան ենք մենք։ Եւ ատիկա երբեմն մարդիկ կասկածի տակ կ'առնեն, երբեմն մարդիկ կատակով կը վարուին, երբեմն մարդիկ նախանձով կը վարուին, կամ երբեմն տեսակ մը կ'արտայայտուին, որ այնպէս մը որ կարծէք մենք կեղծ ենք, մենք սուտն ենք, գիտէք, ոչ իսկականը, fake-ը։ Խորքի մէջ մենք շատ մը լիբանանցիներէն աւելի լիբանանցի ենք այս երկրի մէջ, եւ մենք ամէն ճիգ կը թափենք, որպէսզի բոլորին հասնենք։ Նախ, շնորհակալութիւն պիտի յայտնեմ ձեզի եւ անշուշտ այն բոլոր ձեր ընտանիքի անդամները, որովհետեւ մենք կը հաւատանք, որ մեր կեդրոնները ընտանիքով կը գործեն։ Ճիշդ։ Բոլորին վարձքը կատար, յաջողութիւն ձեզի, նորանոր յաջողութիւններ, եւ եթէ դուք ըսելիքներ ունիք մեր ունկնդիրներուն, ես նախ պէտք է որ պարտականութիւն մը կատարեմ, յարգանք 2200-է աւելի զոհերու յիշատակին, բարի ապաքինում 7200-է աւելի վիրաւորներուն։ Այս պատերազմի ընթացքին առողջապահական կեդրոնները, կամ ըսենք ընդհանուր Կարմիր Խաչ եւ այլն, ունեցան 93 զոհեր, 225 վիրաւորներ, յարգանք անոնց զոհաբերումին։ Աս բոլորը պէտք էր որ յիշենք։ 56 առողջապահական կեդրոններ փակուեցան, որովհետեւ վատ պայմաններու մէջ էին իրենց շրջաններու մէջ, այսինքն իրենց ծառայութիւնները չկարողացան ցուցաբերել ժողովուրդին, հինգ հիւանդանոցներ փակուեցան, հոն ահաւոր վիճակներ կային, եւ եօթը առողջապահական կեդրոններ հիմնահատակ կործանեցան։ Յարգանք աս բոլորին մէջ, բոլոր կեդրոններուն, հաստատութիւններուն մէջ ծառայողներուն, ներառեալ Արաքսի Պուլղուրճեան գերաբժշկական կեդրոնի պաշտօնէութեան անձնակազմին, շրջանային վարչութենէն մինչեւ յանձնախումբի բոլոր ծառայողները։ Մաղթենք, որ վերջին պատերազմը ըլլայ, լիբանանցին շատ արագ կ'ընտելանայ իր պայմաններուն։ Ատի չի նշանակեր, որ չհոգնեցանք, ընկեր։ Հոգնեցանք, բայց ունինք թերեւս այդ յոյսը, այդ հաւատքը, եւ այդ առանց յոյսին, առանց հաւատքին չենք կրնար գոյատեւել։ Լաւ դրական օրերով շարունակենք եւ լաւ ապագայ մը թող սպասէ մեր սիրելի Լիբանանին։ Սիրելի Լիբանանին։ Խաղաղ երկինք մեր սիրելի Լիբանանին։ Մեր զրուցակիցն էր, սիրելիներ, խօսնայ, շատ լաւ։ Մեր զրուցակիցն էր ԼՕԽ-ի Արաքսի Պուլղուրճեան ընկերաբժշկական կեդրոնի տնօրէնուհի, ընկերուհի Նազելի Խաչերեան Աւագեան։ Անթոնի, շնորհակալութիւն։ Մենք բարի շաբաթավերջ պիտի մաղթենք, ընկերուհի, բարի եկած ես։ Շատ շնորհակալ եմ ձեր բոլորին։ Բոլորին տունն է Վանա։ Շնորհակալութիւն ձեզի։ Յաջողութիւն եւ համբերութիւն բոլորիս։ Ձեզի հետ էր Հուրին, ցտեսութիւն։